Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Irresponsable nga asawa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itid ko kin katisweldok, bakit? Makaammo ka namang i-budget. Ay na, inak nga rod makitsenda inton bigat. Awan nga minat ti iso amin ijay kusina. Adakan ka rita. Gumatang kamutan iti parabalon ka. Nangingina nga min iti restaurant ti panganak. Sige, taigatangan ka iti balunam. Saan mo aliplipatan ti gumatang iti bagas? Amang ano masidala ang tigatangam. Ay, awan ka din ti bagas. Nimot nga minanang ti aglutluto no adar aramidag. Anya? Ninanang tiaglut-luto na awanak? Ikwa, no adar aramidag kunak kuma. Madlaw kaw, kat nasingpat ni Bantor a manugang ta. Ngam saan samat anasaya at naid ng anak takan kwa na. Pag ko naamaw, asan anasaya at di anak ta ni Bantor nga asawa na. Diyay laang pan nakakita kan kwa na ijay sugalan. Kat mangipasimudaag asaan anasayaat. Apay, ribo ayat ipapaabak na. Basit na siguro mo't Kasano adi mapanoy no yan di anak mo. Kat ayaw na mati mading aramid na. Awan mo't ti balonam anak ko. Nabiit pa yung intad ko ti sweldok kanid na. Apay saan ka di agim matang, nanang? Ay ka naibusan na dya ginatang na. Anya nga rudan nga iti balunag. Bing karingan, tamapan gumatang iti dilata balonam. Una nang. Inak man nga rodringan, total kat aldawan. Ay uwan anak ko, nakaluto akmatan iti inapoy. Ikargak langan iti pagbalonam. Bakit? Agring ka man, tay ka nakiti igatang ko iti balunag. Agsusuweldo ak. Tadumawat ka kanyak iti kwarta. Kat nuintad ko amin kan kaasweldok. Basit mo ti ginatang maaparabalon. Naibusan awan mo't kwarta nga igam ko. Nangipanam nga rudan iti kwarta no awanan ako nam. Apay sa pulam, no nalpas mo nga inted kanyak. Nagastos ko na. Anya? Nagastom nga awan mo't makita a ginatang mo para diti balay. Masapul ka di pa'y nga ilistak, dagiti ginatgatang ko. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan, abalayan. Nay, adan sakat na patag nga ibagam, abalayan. Kidawag ko maabagbagaam ni Edna. Isugal na matan ti kwartada. Uray ko no igatangan na iti balunan ti asawa na. Nay, saan mo't nga ubing ti anak ko tapno basapul pa'y abagbagaan, abalayan? Kunak no matulungan nak iti parikot dagiti agasawa. Nataengandan nga agasawa. Masapul ka di pa'y amakibiyang da tao. Uray nataengan ti tao no nakulaapan ti panunot na. Kasapulan na ti pamagbaga ti naganak na. Apay akas lanak unas apapel ti ropa masimmang pait. Adda ka di manan kinaapam. Anya kaslan ako na sa papel mo't ngay bagbagam. Kasuron ko man day nga abalayan, Petra. Apay kumakasuron mau. Kat nasaya at mati kababalin jay taaw. Awan ti makunakken kwa na. Anya nasaya at ti kababalin na. Imparupa ng tupay kanyak, abagbaga ka nun ni Edna. Anyaman nga tanti inaramid na Edna ng anak mau. Di na kano'y gatgatangan ni Kulas iti balunon na. Kan isugsugal na kanupay, di kwartada. Kunakun kahit. Imbagam kuma abagbagam na Edna ng anak ta. Kababain day tang aramid na. Imbagak anataengan dan amudan tinasaya at kansaan. Lakwan nakman iti basit a sardinas, tabalunan ni Bantor ama panidya trabaho na. Sardinas ti pabalon nyo kanimanong Bantor ama paniti trabaho na? Naibus nga minan ti basit ag hinaatang ni Edna.
Nakitak mo nga na makisugsugal ni Edna, nana. Ay, kaasimat ti anak ko. Agtrab-trabaho iti husto. Gamsaan nga si kaswan ti asawa na. Ay, una yan. Kaasimat nga ron ni Manong Bantor no kasta. Ado ti magibaga anagasat ni Bantor. Taubing kanaw ti naasawa na. Agam kasjay mat pimaan ti kababalain ti asawa na. Tagmadyan ti nasingpet launay. Under di saya ako nada. Imbaga, tasaan nga Andres tinagan ni Manong Bantor. Agbain ka man magsika, Edna. Anya ko matipagbainak, tatang. As ikaswamat ati asawam. Kansaan mo nga isugsugal ti kwartayaw. Ay, agyaman kit di aday jay abantor. Tauray laklakayan kat kinayat ko. Ay, madiday tangay bagbagam anak ko. Uray inauna ngam sika tanasing patmag. Nungay nakiasawa ka iti ubeng, ngam sadaw kan irresponsablay. Basta, nagasat ni Bantor, takinayat ko. Uray adayo nga inauna ngam siya. Hey, nagalasan day tangay kaibagbaga. Kaslasaan mo nga asawa jay tao. Katapusan ita, ammo ka nagsweldo ka. Apay adi mo itad kanyak ti sweldom? Nakitsinda ako. Nag-grocery ak pa yun. Alda na ba ti kanyak ng pangkaan ko. Dinakmat ilutwan iti balon ko. Limot nanang ti paralutaw. Anya, kayat mo asawan, dinak ikan iti kwarta? Ikan ka ti basit, tapno di mumat ko na. Imbag lang igatang mo mo titi kayat mo agatangan. Iyag mo nga rudan ta itad mo, at na pangaramata. Ato iti isang aribo. Sangaribo laeng ti itad mo kanyak? Ginatang ko mat amin na nakasapulan diti balay. Sayang ano'y sugal mo manan. Addan tulak kwartak Makitam! Ay, imbag man ta nasabat ka dito dalan. Kasangsangpot mo samat. At dapay bag nga imot mo. Wan, itakla ang anak kaawid. Awan nga min mapanawak iti trabaho. Ay, imbag paikan ka, tagtrab-trabaho ka. Angam siya. Agigyanak lang, ijabalay. Awan pa'y kwartak. Apay ko mga awan kwartam. Empleyado mo ti asawam iti munisipyo. Ay na, manipod na doktalan na nga agsugsugalak. Di na matitad amin na nasweldo na. Isupa yung ti makitsenda kan ag-grocery. Ay, makapaasar. Isumot lagayam adi na itadkan ka ta isugsugal mo matgayam. Di mo matinla ba ti uniformek? Anya nga ti pagbadok ita. Makalablaba. Di nakmatlaikan iti sweldo. Anya? Apay adi mo linaban ti badok. Mangtangdan ka iti manglaba iti badom. Adda ka nga asawak? Ngam agpalabaak iti sa balay. Awan mo't sa balay at trabahom. Agtagibalay ka lang mo't. Inasawa na ka di? Tapno adipanam? Apay nga adipanan ako nam kat ni pay nanang tagdaldalos ka nagluto. Tulungam kumamat ida Lakay ka lang arudan. Imot ka pa'y. Oh, nakaumay ka mo dito'y balay mi. Ada ka di gagaram, Edna. Ay, kaano ka kading agsubli ijay syudad? Inton may sa abigat. Apay ka di. Sumurutak man kan ka. Ibiro ka iti trabaho ijay. Kasanon nga iti asawa kan anak mo. Kayat ka di ti asawam nagtrabaho ka. Uray di na kayat, tadinak mat ikan iti kwarta. Sa bagay, mayat matkit di no may kaagtrabaho ijay. Taagyan kanton ijay dagus ko. Paggudwaan ta ti bayad ti abang. Ang adda nga ta master kak atrabaho ijay? Jay kaaruba ti boss ko apwesto ti lupot. Agkasapulan da iti kadwada. Ay sige, kumuyugak ngarod kan ka, sisa. Agla ko akman mat iti lupot. Lakwanak man iti shampoo kan toothpaste.
Adda ka gaya man. Kano nga subli ka man na ni trabaho? Inton bigatan, ti pa nagsublimi. Sublimi ko namsamit. Asino nga ti kadwa? Ni Edna. Umay ka di pumasya rin di syudad? Umay kanumat ang trabaho. No agtrabaho. Kasano nga iti asawa ken anak na? Ada kanumat ni Nana Petra, pamanawan na iti anak na. Nasabat ko magdasisa ken Edna. Mapanda ka no iti syudad. Nay, anya kumangay ti papanan na Edna ijay syudad. Ada kanumat pang-isirkan ni Sisa ken kwa na trabaho. So analabit, amabayag ijay. Kasanon ti anak ken asawa na? Kuna namot matulungan na kanu ti asawa na no agswildo mat akas ken ni Bantor. Ay, apay a pinalubusan ni Bantor ti asawa na amapan ijay syudad. Saan kano nga ammo ni Bantor? Ni kano abalayan laeng tinangibagaan na. Imbag ta nasabat ka, baraw. Ammom ka day asimurot na Edna kanisi sa agayem na. Ha? Saan ka di nga iji syudad nga agtabtrabaho ni Sisa, tatang? Wain, saan arumbang asimurot ti asawam? Agbayag nga ta ijay? Ay, diyak amaw. Kumaan wag pasyar laeng. Ang amapan kanumat agtrabaho. Agtrabaho? Imbag no maanusan na, kat no nagsadot. Ni pay nanang taglutluto kada ang daldalo si Jibalay. Ha? Anya nga rod nga iti trabaho na ijay balayaw? Mangan maturog kan nag-cellphone, tatang. Daytoy ti ababanga ka kwarto. Basit laeng, ta iso tinalaka. Saan aparikot day ta, Sisa? Tinaskan, adda pagturugan ta dito syudad. Basta, pagguduan ta ti upa ti kwarto agraman danom kan silaw. Anya? Uray danom? Mabayadan? Kasta dito'y syudad, awan ti libre. No, adala ko mabalin amapan pagsakdoan akit, agsakdo tala ko man. Ay, anyan? Uray danom? Mabayadan? Nagpakada ka din ni Edna kada kayo, nanang? Idirimor di ta kwarto yaw. Nakasukat, ken adabag na. Dinamag ko no papanan na. Kat imbaga na asumurot ka no ken ni Sisa. Day tamot timbagan ni Katuganga kiti nagsabat kami ti dalan. No kasta, nagpakada kadakwada ni Edna. Nasabat kano ni Katuganga a babae ida, isaan na amuan na. Babalawag mo no maminsan ni abalayan kora. Konsentidor. No kasta ti kayat da. Bayan tayo latan Isuntumot lang nga awan ammo na at trabaho. Nabiit kan sa apay mo tita pagkaskasiraan nyo ading ko. Ay, wen manong, kimuyugak ngamin kan ni Sisa. Agasidag kami iti pagtrabahuan. Sisle din samat ni Sisa. Kasta ka di matitrabaho? Ay, wen. Anya ka di matitrabahom dito syudad. Ha? Ure anya laditan amabali na pagdiskitaran ading ko. No kayat mo, adda pagay ayaman may dita sidag. Pagay-ayaman? Anya ko mga ay-ayam? Iyara saas ko, taiparit da ngamin. Anya ka di dayjay? Iyara sa asmun tapno awan ti makangag. Bingo, kantong 8. Napanam ka di rabi Naladaw ka mo ta simbangpot. Anya nga oras ka na simbangpot. Napaanak man nakitong its di taasidag. Ay, jak mo na puutan ti oras. Tengagaya mo ni tirabi Anya, kasusweldom ngam ijay sugalan tinapanam? Maminsan laeng may. Tay batang mo iti abang tangay. Jay pay danom, gasol, kan silaw. Gumatang kanto mo tan iti bagas kan masida. Tasyak mo ti gimat gatang manipod saan ka pa yan nagsweldo. Anya? Gatak amin dagita?
Saan ka di asyak amin tinagbayad iti daytoy na palabas? Sika kumamot itan Sige, tamangi remedyo akpay. Tanaabak ti sweldok, idirabi eh. Anya? Nagrigatam iti makabulan? Timmayab iti may salaeng arabi Agpabulod ka man iti kwartam. Singiran nakmatan ti kadwak iti abangan mi a kwarto. Umay kala ijayan kon, at dabakan ta ijay. Nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan anapintas abalay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napuluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Di Masakbayan. Ti napalabas sadot kan manugal ni Edna nga asawa ni Bantor. Idinaduktalan ni Bantor nga isugsugal ti asawa na ti kwartada. Dinan ititad ti sweldo na ken ni Edna. Pimanaw nga rod ni Edna kat napan nagtrabaho jay syudad. Insugal na ti damo a sweldo na akadwa na ni Dagol an am muna jay syudad. Kabayatan na imbaga ni Sisa animat Edna ti agbayad iti abang da. Nagpatulong nga rod ni Edna ken ni Dagol. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas anang pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Umay kala ijayan kon, at dabakan ta ijay. Nalakapay. Ijay ka di asidag ti sugalan. Nakita mo't gayam idi napanta nakisugal. Nalakalaeng ti abang ijay, tasaan anapintas a balay. Nungay kasapulan da ti advance payment. Awan pa'y kwarta. Kasaritak di akin balay, tanasingad agayam ko. Ibagak ngagbayad kanto into nagtapos da ito'y abulan. Dayjay ka di ti akin kukuha iti nagsusugalan tayo. Wen, iso ama siguradok amayat dayjay. Amudamat amapan kanto manen agsugal ijay. Adda imbaga ti kabarbaro agayem ko, nga adda nalaka apagabangan. Umalistan sa ijay. Ijay ka di ayan dagiti agsusugal? Ay, jak kayat ijay, tanangalaw ngaw iti rabi. Jak makaturog. Kayat ko ijay, tanalaka ti upa iti kwarto. Gapo ka di tasika kumati agbayad, kat kayat mo ti umalis ijay? Nalaklaka nga ron ijay. Nakisaupay ni Dagol, nga uray inton katapusan ti panagbayad. Ha? Kastaya? Kat awan samot masnop at trabaho da Dagol. Uray awan masnop at trabaho na. Ta saan nga agpilpili iti trabaho? Uray kumboy dita kat di na atrasan. Ay, mas daawak matkan ka. Ang adakan ka no umalis ka. No siyak, jak kayat ijay, takunada anaariwawa ijay adiso. Sumagmamanon abulan tinapalabas. Gamsaan mat ngagparparik na ti asawam. Awan mabalin, iso ti kayat na nanang. Iso ti pimanaw. Amo na ti pagawidan, ano kayat na. Kunana at tulungan na ka nga agsapol para iti anak yaw. Ngam di na ba't umay iliwan ti anak yaw. Sana mabalin na pilitan ti may sa tao ang mga rami di tinasaya at pare ti pamilya na. Ay, unay ba't lakat nga rudan tinatumtumpo ngam nga inasawa. Irresponsable nga asawa nanang.
No mabalin la ko mga isubli kaninanang na inaramid ko. Nakitak di apo ko ta. Intugot ni abalayan ijay tsanggay. Katinggatangak iti tinapay. Di mo tan agawid ni inana. Ay, wan nga raw. Uray ko man no agawid mat ni Sisa. Tagdamag ta no kasano ti kasasaad na idna ijay syudad. Adamot siguro numero ni Sisa kadagiti kabagyan na. Agdamag tan Ha? Ay, wan nga agpaisuan niya. Ay, ang kaman kid di padasin nga agdamag. Mali, ta mapanak man nga agpaiso. Bareng ada maipadamag ni Sisa, maipapan ka ni Edna. Mala, ingka nga rudain. Tapno mamuan tamat, no kasanon ti kasasaad ti anak ta. Da kayo mo ti masabat ko nanan. Papanan yaw? Mapanak ko maiti balay, ti kabagyan ni Sisa. Ta makidamagak ano kasanon di asawam. Nang lipatan ni Edna nanang. Pasare damagan ti anak mi. Ngam jakmat amo ti sungbat ko. Ada mo cellphone mo. Apay ngay, adi mo kontakan. In black nak siguro, ta jakmat makontak. Bayan yon, no di na kayo ti agawid nanang. Kasta kadilatan, bye-bye am. Pimanaw nga awan ng papanaw ken ko ana. Amo na ti rimoran na, amo na mat nga rod ti pagsublyan na. Nagapu ako iti ayan ti kabagyan ni Sisa. Ngem awan mo't kano jay makaambo iti numero na. Agad adal kano jay ilay. Ay, kaslaulag anang panaw iti naglupusan na. Kaslawan anak na pinanawan na. Ay nasabat ko gayam itay ni Bantor. Dinamag ko no da kontak da. Ngem kunana mo't nga in black sa kano ni Edna. Ha? Ay, di na nga ta mapanbirokan? Kunana mo't nga amo na kano tipimanaw. Iso nga amo na mo't laang tagsublay. Ha? Ay, sabagay. Uray siyak mata. No pinanawan nak ti asawak asa daw. Ay, pagan anok ngay asa pulan. Kulas! Lakwan nakman iti sabon balasang kaw. Aglaba ako mahanggang mawamagayam sabon may. San ka di pa nagaw-awid dyan manugang yaw, nana? Ay, saan pa'y may balasang kaw? Nang lipatan dyan taaw. Imbag ta saan ang mapansapulan ni Manong Bantor, nana? Ay, saan may balasang kaw? Kunana mo't, ano iso kano ti kayat na? Bye-bye na kanumait. Ay, nauman iti asawa na, nana? Di na kano kayat apilitan ti tao, no di nan kayat balasang kaw. Ay, anya nga tati di na kayat ka ni Manong Bantor. Kat naganos may. Lakwan nakman iti sabon basang. Naggapumot dito'y ni Nana Petra, nana. Gimangatang mait iti sabon. Nay, agpada kami nga rod nga aglaba. Ay, adaman imaritis ko, nana. Kunangamin ni Nana Petra, asaan ka no apagan ano ni Manong Bantor ni Edna? Kasta ti kunana, tanalpasandan nga inanakan ti anak ko. Nimet ngamin Edna ti pimanaw. Saan mata pinapanaw ni Manong Bantor? Saan apimanaw no ikan na kuma iti kwarta? Ikan na kuma? No di na ka no isugsugal, nana. Apay, kasta ti imbaga ni Bantor ken ka. Adda ka di relasyon yaw. Tapay kasta ti ibagbaga na maikontray ti anak ko. Ni Nana Petra ti nakaibaga. Saan ka ta ni Manong Bantor? Agdangdan na kayon samot tan kan ni Dagul. Dakas ka day? Kat no adda pa ka irano dakan ni Dagaul. Ngam adda asawa kan anak mo. Adda da ijay lugar tayo. Pananglipot day tanga inaramid mo. Awan mabalin ko, tanalpasan. Napasama kan. Panagkunam, ayunan dagiti dadakkel mo day tanga aramid mo. Ay, awan pa kaamwanda iti inaramid ko. No maamwanda, kaawatan asikatin ng ibaga, Sisa. Nasaya tanasabat ka si kaasalawasaw. Nay,
Apayan, anya ko matiinsal sa lawasaw ko abalayan. Ay, di nakman awagan iti abalayan. Tapad-padak sa mutyanak ko. Apay ko maapadpadaksag ako nam. Eng kakit din ibagbaga na uman ni Bantaor iti anak ko. Kinasalawasaw ka da iti mangibaga iti pudnaw. Nagagat ka da iti anak mau. Uray kumama no saan aman nugal ti anak mau. Apay nga road nga ing kapay lasasawan. Uray saan ko nga ibaga, tamakita mo ti tao ti aramid na. Pinanawan na ti pagrebangan na iti pamilya na. Awan pa'y iiliwan na iti anak na. Anya ka diter aramidem, ta nakailad ka laditan. Madi nga ron ti bagbagik. Manungal daw adi ka na pa nagtrabaho. Sadot ka, taday talagil ilad ti amom. Iso amad iti bagik, tamasikugak ngamin. At anton anak ta. Amukpay, no siyak ti ama day ta. Anya, si kalaang mati kinadanak dito syudad. Amo pa yun ngay. Agduduma mo't alalaki ti kasugal mo. Agsusugal kami laang mat. Saan kami mat ang nagkakaida? Di ka mo't binantayan. Oh, itaman pa yan nakalagip ka nga imay dito eh. Naikatak matan iti trabaho. Pilitan nak ni Dagol amapan agbirok iti trabaho. Kat masikugak. Ay na, daytan, tikunkunakken ka. Kanayon ka ngamin nga adlangan. Iso ang nangalan ti boss mo, iti sabali a para lako na. Narigat agbirok iti trabaho. Sapay awan makukwartak. Dinakmat ikan ni Dagol. Kat no awan mo ti permanente a trabaho na. Numapan agkumboy, apagbiit laeng mo't. Narigat ka no ti agkumboy. Adamot ka rito nga aramatan na. Masadot laeng ah. Ay, ubing nga agpaiso ni Dagol, ngam ni Manong Bantor. Ngam nasaysaya at nga amang ni Manong Bantor, ngam dayta Dagol. No agtultuloy akas jay ni Dagol. Panawakon. Sobliam ti pamilyam? Napnapa namanin. Nagdakkel lang arudan tatyan mo. Nagalas ka kitaan. Agsursur ka pailaan. O anya, nakaluto ka din? Awan mat ti mailuto. Awan pa'y karga ti gasol. Huh! Nyamutan ti kastoy abiyag. Wanya rod, pestikit di. At dapay lang iti tiyan ti anak ta, ang mabisinanan. Kasanong tupay inton mayanak? Saan mo nga ibagbaga anak ta? Ta anak mo lang. Mabalin ayamat ang mabukal ti ubing iti tiyan ko, no awan ka akadwak. Agdua-dua ak nga rod asyak ti kaduam anang aramid iti ibagbagam nga anak ta. Anyat klasim a lalaki, tapag dua-dua ampay ti bukod mo nga anak. Agbakasyon na kiji lugar tayo. Umay kakadimat. Diyak mabalin ti agawid, adakkel ti tiyan ko. No kasta, agbati ka dito syudad. Wen kayat ko kumamot ti agawid. Ang kastuyak mo't ngamin. Apay ngamin anak idon na ka iti sabali. Katadamot asawam. Pinanawak mo't tanday jay abantor. Basol na ngamin, no apay apimanawak ijay lugar tayo. Saan mo nga ipabasod iti sabali ti biddot an aramidam? Nagrigat mo't ti kastuyan. Diyak amo no anya ti aramidak. No ngamin si aasawa ti tao, saan arumbang nga agbirok pay iti sabali? Kunak no may mayat ti biyag ko iti sidong ni Dagol. Tagpada kami nga agsugsugal. Ang saan mo't gayam? Takas laad-adda nga agrigat hak. Awan pulos tinasayaat nga itden ti sugal, Edna. Day, si kamot day tamasabat ko sisa. Ayan ka di dyan ako. Apay adi mo kadwa. Nabati di syudad, nana. Na, di na ka din kaya ti agawid dito. Nang lipat ka din ti anak ko.
Di na kayo pa'y nalipatan, nana. Adala ngamin makagapo no apay asaan ang makaawid. Anya ka diti makagapaw. Tadi na kaya ti agawid. Lading itak, ngam dinak inik ka iti pamalubos amang ibaga iti makagapo, nana. Agam, sigurado nga amom ti makagapaw. Balasang ko. Na, si mangpet kamanain asaan ang maispelling ti itsura day tarupam. Anya man ang tinapasamak. Nasabat ko nga men ni Sisa. Simang pag ngam di namot kadwa ni Edna. Dinamag mo kumaa, no apay asaan asim mangpet di anak mau. Dinamag ko nga road nga maawan ka no ti karbangan na amang ibaga. Damagan tanto ka no ni Edna no sumangpat. Na, anya ngay nga tati makagapaw. Karkar naman, tadi na tensang petan ti agamana. Di na nga ta kaelew ti anak na. Adda nga Roger rason na ide. Alaklakay ka no nga amang ni Bantor ama idilig ken kuana. Itapay, sana ibagaday ta. Awan mo't nang pilit kan kuana anak asawa kan ni Bantaw. Si kakadida na masabat ko, Sisa. Himbag ta si mangpet kan. Kumusta? Kastoy manong. Kat si Kangay, kumusta ka mat? Kastoy latamot aading ko. Dakkel siguro ti anak yon niya. Wala din ko. Simre ka ni ti daycare center. Isu ti itultulod ni nana nga binigat iti pagadalan. Ne, dakkel nga rodon ano kasta manong. Dakailan ha. Nalipatan na pa yung ti inana. Di nang damdamagan. Kasla ni Sisa ti kinasaom ijay dalan anak. Una nang, iso. Kasangsangpit na naggapo iti syudad. Dinamag mo kumaa no simbang putmat ti asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna na ka umuna kon. Madamag kuman anak ko. No kadi ang subli ni Edna. Awatem kaday wano saan. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakiden na ni Edna ken ni Dagul, kat idi masikugan da ito'y. Kanayon ti apada, naibaga ni Dagul, asaan nga iso ti ama ti sikug ni Edna, kat idi nagbakasyon ni Sisa ijay lugar da. Saan asimurot ni Edna, tadi na kayat nga ipakita ti sikug na. Idi nagsabat da Sisa ken Bantor, saan adinamag ni Bantor ni Edna nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Dinamag mo kumaan no simbang pati asawam. Apay ko madamagak ngay. Kakaisuna anak ang move on akon. Madamag kuman anak ko. No kadi ag subliken ka ni Edna, awatem kaday wano saan. Depende iti sitwasyon nanang. Diyak pa may bagay ta. Anya ti kayat mo asawan iti depende. Diyak manam mo. Kasla diyak kayatan nga po iti naramid na. Amang ano dapay kat sabali iti biyag nan ah. Kaslakas tamot ti atap ko anak ko. Taapay asaan anagawid, idinagawid ni Sisa akadwa na ijay syudad. Awan ka di pa'y naluto amakan?
Adda ka di pinanawam a mailuto? Manipod adda ka dito'y sidong ko. Kanayo nak ngagmalas. Apay ang manipod nagsikugak. Kat kastamot tinti kanayon mo nga ibaga. Agpay sumat ngamin. Awan pa yun pagpuunak ngagsugal. Basol ko kade, no awan pagpuunam? Inka agdiskitar iti pagpuunam? Makaamu ka man laditan. Ada pa panak. Sa dino ti papanam? Panawan nak kadi ditoy? Komporme ditan amaturong ti sakak. Sikan samot ngamin ti malas iti biyag ko. Ha! Panawan ka man langan! Peste ti kastoy. Kaslasaan a tao tinangisukatak iti asawak. Naimbagpay kan ni Bantor, tanasingpet. Uray adayo tinagbaetan ti edad me. Kasangsangpet ko. Namada ka matitirwar ti boarding house ko. Sisa, pimanaw ni Dagol. Diyak amo nagsublipay wenno saan. Mabalin ka di nga umayak dito boarding house mo. Apay nga minapimanaw ka idi. Di mo tumot ngamin kaya ti tumulong iti magastos iti boarding house. Pangaasim, agyanak pa'y lakuma ditoy. Anya pa'y ngay, alangan mo't apapanawan ka. Awan mo't nga rod ti mabalin mo akamangan dito'y syudad. No saan na siya klaan. Agyaman akunay kan ka, Sisa. Nagbidutak anang isukat ka ni Bantor. Uray ibagbagak alaklakayan. Nga may mayat pailaang nga amang tibiyag ko iti sidong na. Kasano ka pa'y nga rod ang makaawid ita. Kat masikog kamutan. Nagsublingatan ni Sisa ije syudad. Apay ko mano nagsublay. Kanaw, di ko naman nagsabatan yaw. Nagsubli siguro na ije syudad. Mapay ka day. Kaya't ko nga rod ti sumurot kun kwa. Kaya't ko ang makasarita ni Edna. Kanya kumangay ti pagsaritaan yaw. Damagak ano agsubli pa ikan ni Bantaw ruwan no saanan. Ay, naladaw kamat ang nakapanunot iti dayta. Ang mga nuawanan ni Sisa na nagsubli ni Jay syudad. Ang mumatayin, mabiit lang dayjay no pumasyar dito lugar tayaw. Kunamot ngamin ni Edna at tulungan na ni Bantor para iti masakbayan ti anak da. Ang anya ngay ita. Nakita da ka kadidananang idinagawid ka? Kunana nga rod ang nakalipat ka kanun. Anya nga iti insungbat mo. Imbagak nga agawid kanto. Diyak imbaga masikog ka. Agyaman hak, tasaan mo nga imbaga. Kasano na makaanak ka? Di makita damot laang ti ubing. Ang panagkunak, nasaysayat ang nakasaklotak iti ubing. Ngam ti makita dak amasikog. Isumot laang dayta. Alangan mo't nga ibagam apinidot mo ti ubing. Naimimbag labas sitan ngam ti dakkel ti tiyan ko ngagpakita kadakwada. Mabalin siguro ti ornong ko nanang. Gumata nga kiti materyales ta padakkelag to'y balay tayo. Ay, adaken ka anak. Nabayag mo ta planom dayta. Sumagmamano atawan anagurnong ka. Panawanan tapno padakkelag nanang. Mabitla amalpas ta ando ti trabahador ti kontratista nga inalak. May mayat metlaang no daras malpas. Mamaminsan ti taktak. Diyay launay aglutaw iti kanan ti trabahador. Sa nabalit nangala akitilib ko. Tapno mabantayak na iti trabahador nanang. Sa bagay, may mayat metlaang no ada ka amang kita kadakwada. Nakita na kakadi ni Bantor, idinagawid ka? Di nakadidinamag? Wino, kinumustaman laang? Saan man? Dinamag ko no dakkelan ti anak yo. Sumsumrot ka nun ijay daycare center. Kasta ka di? Ni siguro katugangak ti mangitultulod kan kwa na ijay daycare center. Wan ka no nga rod. Di nakakanumot ang damdamagan di anak mo. Imbagan ni Bantor dayta? Wan.
Di mo mat siguro mapabasol di anak mo no awanan ti iiliwan na kan ka. Si Kantupay, saan kan samot ang mailiw iti anak mo? Nay, itaman pa'y makita kayo, tata. Ay, madamag kuman. Nagawid ni Sisa. Saan ka day nagawid ni Edna, tata? Saan nga raw? Uray siya kat mas daawak no apay asan ang nagawaid. Agad adalan iti dikir di anak na. Ewan nga raw. Diya kun makitkita nga umay dito'y isturmaw. Damag kawan na tarabit kano iti pagadalan, tata. Kasta ka day balasang kao. Ada nga min kaadalan na nga itultulod mo't lang ti kabsat ko, tata. Isuti na kay baga, anatarabit kano nga ubeng ti apo ko yaw. Nagdakkel ma, ti patpatakder ni Bantor abalay, iji asidagmatlaang ti balay da. Nakitak matlaang, idilim mabasak ijay. Naimpan ngamin ni Bantor. Amuna ti agurnong, para iti masakbayan ti pamilya na. Karaman kumamot ni Edna amakin balay ijay no adda ditoy. Day tatay kunada, adi na inaramat ti utak na. Ha? Hey, sinayang na tinasaya at agasat na kuma. Ti pagsidaawak, kat no apay adimot la agawi doon. Nakulapan ti panunot na. Agbabawin taw, ang mga nunala daw taw. Oh, kasano ka itan? Agbatbati ka kadilatan dito boarding house? Anya ngay nga rod. Adda ka di mangawat kanyak iti trabaho. Kastumot ti kasasaad ko. Maamiris mo siguro itan tirigat ti bidot nga inaramid mo. Uray gayam lakay ti asawa. Nulakat na singpot. Saan ko kumanga insukat? Mas daawak namin kan ka Ada permanente at trabaho di asawam. Ngam kinay kayat mo kit din ti may nagtrabaho ditoy. Kwa, Sisa. Inton makaanakak. Agsubliak kon kwa na. Kasanon ton ti anak yu kan ni Dagol? Kwa. Nalakan tula ang apusipusan ti alipuspos ni Bantor. Ha? Kasano ko maapusipusan ako nam? Kwa. Nalakala ang artista anday jay. Kayat mo asawan? Alilawam ti asawam tapno agsinubyan kayo? Wala. No kasapulan. Apay kit din asaan? Agsuble ko man ni Edna tapno agtipon damot laang ni Bantor. Ti saludsod. Kayat nga tani Bantor. Di nantupay damagan no ayan ti asawa na. Ipamuspusa ti panagsinubyan da. Kasano kuma katawan mat dito'y na Edna. Bay anak ka di ang mga ramid iti pamuspusan. Basta di ka agar aramid iti may kaniwas. Anyamot ang may kaniwas ngay bagbagam dita. Amamukan. Ada aramid mo amaday no maminsan. Si kamot na masabat ko, Barok. Wala lang. Papanan nyo ka day. Umayak ko may jabalayo, ta kailiw ko matod ti apukok. Intuludan ni nanang iti daycare center na nang. Awan da ita. Saan ka kadi asimrak iti trabaho, Barok? Naglibak pa lang, tawan ngamin mangkita ka iti trabahador na nang. Kasta aya. Kumusta kayo kano, kuna ni Edna? Sino tinang ibaga kada kayo na nang? Ada inawagan na kanakan ni Lakay. Dayta kano ti imbagana, kumustaan na kayo. Nakamove on kami ni ti anak ko na nang. Nay, madinsa matipulo iti angay. Apay akas ta ti Jarmaw. Diyak man matukod no anya ti adda iti panunot ni Bantor. Tapay kum atukudem ti kapanunutan ni Bantor, aber. Nagsabat kami itay. Imbagak apakpakumustaan kampay ide ni Edna. Kuna nakit din ang nakamubunda kanon nga agama. Anyang amin tinaknakan mo
Taimbagam a pinakumustaan ni Edna. Katsan, Mart? Asino kumangay tinangidanon iti pakumusta na? Patsin na nga ta a pinakumustaan ni Edna. Imbagak nga inyawag di may sa akanakam. Maditi agulbawd. Gapulaang taada kayat mo agun-udan. Kayat ko garon gagsinubyanda. Tapno makikabalay mutlaang ni Edna iti dakkel abalay. Lakwan nakman iti Ricardo balasang kaw. Dakkel mati paparami diyo abalay nana. Ay, ni man bantor ti akin nakam balasang kaw. Ay, awan lata ka di ti damag yu ka ni Edna nana. Ay, awan balasang kaw. Tay kunada, nakaslanang panaw iti naglupusan na kunada. Kasano nga tati kasasaad na ita? Nasaya at siguro at ikasasaad na, tadi na malagip ti agawid. Kasta nga tanana? Anya pa'y nga ino di kasta balasang kaw. Tay gat-gatagak nga rudan, tay nakun aglutaw iti kanan dagiti trabahador. Aga nakakuman. Tapno makaawid ako ni Jay lugar tayo. Ijay ka di balay dananang mo ti sangputam? Wano, ijay balay danana Petra. Ha? Kasano nga agpaiso? No ijay balayda. Damagen da no asino ti ubing. No mat ijay balayda nanang. Anya nga ti makuna ni Bantor. Dayta itatirigat na. No madamag da nga ijay balay dananang mo ti sinangputam, kaawatan asaan anapatag ti pamilyam. Anya nga tangay tinasaya at nga aramidag. Ay, awan ti maisingasing ko anasaya at nga amok nga aramidam. Masapul a panunutak anaimbag. No anya ti rombang nga aramidag. Ne, ada ka mo tito'y palengke, manong dagol. Apay no addaak. Adda ka di masapol mo? Mano, di ka kadimang tad iti usaron ni Edna, no aganak? Ne. Apay ko mga ikak. Kat sa anak mo't asigurado no siyak ti ama ti sikog na. Ha? Pag kunamot asaan asika ti ama ti sikog na, kat nagdan na kayo. Ado ti kinasugal na alalaki. Ang mga no nagpasikog kada ko ada. Sana ibaga asyak ti ama. Anya? Kasta kakiting ti panagpampanunot mo? Agsigsigurado aklaang. Pinanawan na pa'y ti asawa na. Kanti anak na. Di nakit aramidan kanya kon. Ngam kasanon ti anak yo. Ay, saan kumot nga rod ama sigurado no anak ko? Di kan samot makaaw-awat. Nasabat ko ni Manong Dagol iji downtown. Dinamag ko no, daitad na nga aramatom no aganak ka. Ngam apay nga yakas di ti insungbat na. Anya ti insungbat ti awanan bain. Apay kano ko maamang ted, kat di namat sigurado no iso ti ama ti sikog mo. Mauyong at talaga day at tao. Ay, diyak man ammo, no anya ti kinayat mo kankwana. Awan pa'y masnop at trabaho na. Kunak ngamin no nasaysaya at ngam ni Bantor, taob umeng. Angam saan mo't gayam? Nagbidtutak. Talaga adakkel abiddo ti naramid mo, Edna. Gapot ako nam alaklakay ti asawam, insukat mo kit den. Saanan aday ta ti panunutak, sisa? Ti panunutak ita. Kat no kasano ti panagsublik kan ni Bantor. Kasano? Ada nga tapamuspusan, tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan, sisa. Mayat daytoy anapanunot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas a napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika,
ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Di napalabas, ididinamag ni Nana Petra ken ni Bantor, no kayat napay nga awatan ni Edna. Nakunamat ni Bantor, adipende iti pasamak. Iti sabali abangir, pagduadwaan ni Dagul, no iso ti ama ti sikog ni Edna. Pinapanaw na nga rod daytoy, iso ang nagsubli ni Edna, iti boarding house ni Sisa. Iti may sangal daw, adda na ibaga ni Edna ken ni Sisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ana pauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saanan aday ta ti panunutak, Sisa? Ti panunutak ita, kat no kasano ti panagsublik ken ni Bantor. Kasano? Adda nga tapamuspusan tapno agsinubyan kayo? Addan na panunot ko apamuspusan. Mayat daytoy ana panunot ko. Anya dayta na panunot mo? Mabalin ka di amaamuan? Wala. Masapul amaamwam, takaraman ka iti planok. Ha? Apay ko maakaramanak? Anya ka di dayta plan-planwam? Naimbag abigat mo, abalayan. Kastamat abalayan. Kunakman no di na kun ibilang nga abalayan. Kung kunaklaan mo't ididay jay aabalayan, mabalin ayamot nga ibabawi ti panagabalayan ta. Saan ka day? Abalayan? Siguro ngam nungay agsina dagiti makagapaw ti panagabalayan. Saan kadaya may babaway? Ha? Anya ti kayat mo asawan, abalayan? Kas kumano ti may sa kadakwada ket nakiden na iti sa balay. Kas jay ti kayat ko asawain. Anya? Adda ayamot kasta. No nagsina da, mabalin siguraw nga ex-abalayan. Nakitak mat ang nagsarita kayo kani abalayan Petra. Apay akas lanar ba akad suoran day tarupam? Masurunak nga ron di imbagana nga ex-abalayan na kanaw. Anya? Apay nga ex-abalayan? Jakman amoy ti dadya bakbakatan. Eso ang masurunak. Ay, adaman siguro na isawang mo amaday. Eso akas na tiimbagana. Anya kumangay. Talagakit di nga agpadadaa iti anak na. Adida ambo ti sasawunda. Agpada kayo mat iti anak mong aulaw. Imbis anak kayo kumati agbain. Anya kumati kabain ko kadakwada. Kasta ti makunam. Ngam apay nga raw da kayat mo nga ipamuspusan. Ti panagsinublyan da. Gapaw, taad da kayat mo agunudan. Jakat ipamuspusan na ti pagsayaatan ti anak ko. Saan adakas? Ngam saan ka kumamat ang mga ramat iti sabali ataaw? Ang pautang ka man iti bagas lanay. Awanen at isa kadak no ipautang ko nana. Adu matirik da manong Bantor. Ingkalangan umutang kadakwada nana. Anya, inak umutang ka ni Bantor ko nam. Nay, apayakas lanas daw ka nana. Dakis ka day. Ay, pakpakawan ti mapan umututang ka ni Bantor. Awan mo't dakis na tamanugang mo. Ay, awan gaya mo ni Edna. Nalipatak mo't nana. Ulaw ka talaga. Panawan ka man lang. Ay, pimanaw ti bakit? Nalipatak lakit di na pimanaw gayam ni Edna. Namet ex-abalayan dyan nagbarugso ta pimanaw. Anya ka day ti kinagura na? Ha? Anya jay kunayo nana? Ex-abalayan. Ay agpay sumait. Kunana iday asaan ko kanunga awagan iti abalayan.
Isu nga ex abalayan nga raw. Ah? Makakatawa kat nga rod kada kayo nga gabalayan. Anya ka diti kinaguran ta nagbarug sa tapi manaw. Umut-utang nga miniti bagas nana. Imbagak ma takin ni Manong Bantor ti pagutangan na. Tamok nga adaw ti irikyaw. Ay, mabalin nyo latamat ti agpakiskis. Kat, anya nga iti sungbat na. Pakpakawan, kunana may sa pimanaw nana. Agin nga to nga maid. Ngam awam mo nga raw may panakil na. Binibit mo dagiti trabahador ti ipatpatakder da abalay. Ado na ngamin nanan. Kayat ko amalpas da aging kat madanon ti panagtrabahok manan di munisipyo. Pagmayatan na nga agpaisaw no adaw ti trabahador. Ken kumpleto ti materyales nanan. Ginatang ko amin ng imbagada agatangag. Daytoy samot balay mo ti kadakkelan ditoy purok tayaw anak. Balay tayo nanang. San ka ta balay ko? Da kayo kan ka anak ko ti kabalay ko ditoy. Kablaawan ka anak ko. Nakabalay ka iti kastoy. Tanagagat ken naimpen ka. Unay day nanang. Dakkal mo tinay tulong yu kanyak. Dagluto iti kanan dagiti trabador. Kan ti panang itultulod yu iti anak ko ang mapan iti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito asidag ti dagusmi ka ni Sisa. Anya ko matipagimbagan na? Ibagam manen nga anak ko ti sikog mo? Inton maipasngay ko ti ubing. Umay munto kitaan. Amangan no si kanto ti kaing-ingas na. No aksidente siyak ti kaing-ingas na. Siyak siguro tinaginawam. Si katay makuna atakrot a lalaki. Di mo amo asangwad ti responsibilidad mo. Katsika, inaramid mo kadimit ti kung kunam a responsibilidad mo iti pamilyam? Nangag ko ti saritaan nyo itay kanidagol di tarwar. Salbag da dya a tao. Ipasa nakit di kanyak ti madi nga ugali na. Anya ka diti simkan iti panunot mo, idi imbaga na dayta. Kwa, Sisa. Napanunot ko ti pinanawak a pamilya. Dayta, di ko nada. Nga amo makitaan ti kamali ti padam a tao. Ngam, di mo makita ti bukod mo a kamali. Daytoy siguron tay kunada. Apili-apili. Nga makapili mo't iti kuggang eh. Isungarod asaan arumbang nga agapura ka nung maipapan iti asawa. Wen nga rod ah. Sisa, tay ibagbagak gayam nga aramidan ta. Di ibagbagam? Tapno maguyugoy mo ni Manong Bantor ang makisinnublian kan ka? Wen, Sisa. Kasanungay no sumangpet ni Edna. Kat agawid di tabalayaw nana. Saan ko ama desisyonan day tabalasa ang kaw. Ni Bantor timang desisyon. Ay, panagkunayaw nga ta. Awaten na pa'y nana. Kaslag padadamot nga agama. Adidan pampanunutin ni Edna. Saan nga ta nga adan sa bale itibiyag ni Edna, nana? Ay, day ti saan tayo nga mo. Di mat nga rod umay agpakita dito'y lugar tayo. Panagkunak. Adan sa balay apang ipapapasan na iti iliw na. Ituloy mo man nga ibagay ko naman ang panunot mo, tapno agsinnublian kayo nga agasawa. Inton makaanakak. Agkidawak ken ni Bantor iti pamakawan na. Akadwam ti anak mo? Saan ah? Ibatik pailakan ka ti ubing. Siyak lang tagpakita ka ni Bantor. Ni, apay ko mga ibatim kanyak. Di nak kumamot iramraman iti kalukwam. Alaag tumutlaang ti ubing. Kasanon ti trabaho, amang ano iso ti pakaikatak, nang runa no mabayag kang agsubli. Alamot tan Sisa. Awirang biit ti anak ko. Kasapulan ti pamilyak ti kaadda ti trabaho, Edna. Kasano ko maasyak ti mga wir iti anak mo? Ay di ipaawir mo kanidagol nga amana.
Di na nga rod ibilang akas anak. Kaya't nakit din nga awiran. Nalpasen ti balay tayaw, Bantor. Dakkel da ito'y abalay para kada tayaw. Pakakit kita ni tinagbanugan nanang. Uray awan tunda tao, at dapay laang to'y balay. Isunto ti balay ti anak ko. Ay, huwag matkit di Awan to ti mang tawid no di ti anak mo. Daan mat gabinan to'y balay tayaw. Saan pa ya konkretaw? Isa napanunot ko pinadakkel nanang. Sa bagay, awan sa bali amay sagot no di ti anak mo. Ay, di na maggayam kanyak ni Lanay no awatampay ka no ni Edna no agsublikan ka. E di basit pa ito'y balay. Di na pa'y madalusan. Kasano pa itan tadakkelan. Agdalos pa'y nga ta. Sa bagay no awan tumatlat pa kay ranudam kenkwana. Di ka mapabasol no saan mon at arigagayan ti panagsubli na. Imandar manen ti apal mo. No kumasan akas jay ti anak mo. Adda kumamat di tadak labalay. Iso nga road nga ikagkagumaak nga iya sidagtirik naman ni Bantor iti pamilyata. Ang kasladay umutirik na ni abalayan Petra kada tayo. Adamat la ang basol mo Taapay nga imbaga madina kan awagan iti abalayan. Idi inawagan na ka iti ex-abalayan. Madimat nga rod tirik nam. Kasano nga taaya, amaya sidag kumanan tirik na da kada tayo, akas iti sigod. Nung amin maminsan, maday ti agisawang lata iti balikas, apakasairan ti padam ataaw. Nagpintasan ti balay yun, Nana. Progreso kayon. Ay, saan ba't balasang ko? Isulat tamat ti biyag. Di makilaan ti pagtaengan may. Ngam no makita ti tao ti kinapintas ti balayaw. Maipakita ti asinso ti akin balay, Nana. Ay, wan matkit di maminsan. Ngam, adamat ti saan anak sami ti dakila balay. Ada ijay bangkaw anakadulen ti kwartada. No adaman Nana, manmanaw. Adulat ta ti agpadakkel iti balay na. Nang runa no, agpadakkel ti kaarubam ket sikalaang ti basit ti balay na. Maala, lakwan nakman nga ron iti mabalin a merienda balasang kaw. Apay nga umbal ka. Di kan samot ngamin agpapaprenatal. Awan mat ngamin ti kwartag. Tunggal mapan ka iti doktor. Kwarta mo ti kasapulan. Ngam delikado day takasasaad mo. Masapul amapan ka iti doktor. Amumot nga awan ti kwartak. Sa madmadi ti bagik. Diyak ka ba ilan amapan asisya? Sige, takaduan ka. Pabuludan ka pa iti kwarta. Iyawag ko iti balay mi, ajak pa'y makaipawit. Tada pangaramatak iti kwarta. Apay nga ta amarigata nak. Kan maditerik nak. Urayan ta ti resulta ti laboratorium. Kan ti panang eksamin kan ka ti doktor. Delikado nga ti kasasaad mo. Di kan tumod nagpaprenatal. Ang mga no operasyon ti labas na dayta. Operasyon? Wan, no kasta ti mapasamak, kapilitan nga iyawag ko iti balayo, tamapanta ibaga kada tatang mo. Awan nga minti agbantay kan ka diti ospital. Hindi, maamwandan ti kasasaad ko. Anya pa'y ngay, asino nga ron ti agbantay kan aggastos diti ospital. Amumot nga da trabaho, no nga ikatanda kakaskan ka. Awanan. Maamwanan ti palimod ko no kasta. Tinasayaat, nilani ti awagak, takaaruba na laang dagiti dadakkel mo. Hello, asino ka di daytoy? Ni Sisa daytoy, Lani. Pakibagaman kada nana Cora, akasapulan ni Edna ida dito'y ospital. Apay nga da dita ospital? Mga no maopera. Anya? Maopera? Abay, aganak ka din ni Edna? Abay ang maopera?
Tinasayaat, ibagam laangan kadakwada nga umayda dito ospital. Diyak ngamin mabalin ti aglangan, tawan kadwa ni Bosco. Sa dino nga nga ospital ti turungan da? Dito'y government hospital. Saan nga iti pribado? Sige nga raw, taibaga kadakwada. Nay, apay yun nga aganan ang sabka sumungat dito'y balay Milanay. Ay, delikadaw na. In kayo kano idyo ospital. Takasapulan ni Edna timang bantay kan kwa na. Anya, nakaamuam di ta adamag. Ay, inyawag ni Sisa kanyak nana. In kayo kano iti government ospital nana. Anya ka di tinapasama ka ni Edna. Maopera ka no nana. Ang mga no aganak mo. Anya, aganak. Asino ti ama ti anak na? Naikat anya ang ay ti amok nana. Mapan kayo kitdain, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay naira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga da kwarta na day jay nana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagpanunot na Edna iti pamuspusan, no kasanong agsinublianda kan ni Bantor. Kayat na nga ipaawir kan ni Sisa, ti anak nanto. Iti sabali abangir, nalpasan ti dakkal abalay ni Bantor. Kayat ni Cora ang makasiningad da kada Petra, gapu iti tarigagay na. Iti may sangal daw, nadlaw ni Sisa nga imbal ni Edna. Impan na nga rod daytoy iti ospital. Inyawag na kanilani. Tapno idanon na kadagiti dadakkel ni Edna. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga iti ambok nana. Mapan kayaw, taday tatinyawag ni Sisa. Ay na, sapay na ira na nga awan makukwarta. In kayo pa umutang ka ni Manong Bantor Sigurado nga do ti kwarta na day jay nana. Anya, apay ani Bantor tinalagip mo. Kas ka lamangin insulto. Kaya't kulang mat nga da kwarta yung agpasyudad nana. Kasano ang matulungan nyo nga iti anak yaw no awan mga kwarta yaw. Kasano nga amom nga awan kwarta ni Edna. Isumat ti inyawag ni Sisa nana. Dala. Apay asinurot nak dito'y bangkag. Ukudom day tamay may sakal din, tamapan mo ilako. Pati manok, tiliwom tay ilako tay da. Ay agtal na ka man abakbakatan. Apay kumangay nga ilakom dagiti dingwain. Inawagan ni Sisa ni Lani. Adda ka no iti ospital ni Edna. Delikado ka no, ti kasasaad na. Ha? Naaksidente ka day. Anya tinapasama kan kwa na. Aganak sa kano. Kunamot nila ni at delikado kano. Aganak? Adamanan asawa na? Ay, alakit din. Nagado adamdamagam. Agunay kaan. Ang mga noan yan tinapasamak iti anak ta. Nagapwa ang basang. Awan ka ba't dito'y itay? Gumatangak ko ma. Ay, ada ipadamag ko na. Karkar na adamag. Anya adamag takarkar na pa'y ako nam. Inawagan nak itay ni Sisa. Isaw tinapan ko indanon kada nana Cora. Anya tinapan mo indanon kada ex-abalayan. Ay, delikado ka na uti kasasaad ni Edna iti ospital nana. Anya ka diti sakit na ta delikado ako nam. Aganak ka no nana. Maupira ka no?
Ay, sige pa'y nga raw. Tamapan ko ibaga ka ni Bantaur. Ay, nana! Anya jay gatangan nyo ako na yaw! Agsubliak taw. Taamangan numapanan ni Bantaur di trabaho na. Na? Pimanaway? Ay na, ay, imbag ta saan mo pa'y asinakayan day ta motor mo, anak. Ay, apay na nang. Anyat na pasamak. Ni kanuid na, delikado iji ospital. Ha? Nakaamuan niyo na nang. Inawagan ka no ni Sisa ni Lanay nga idanon na kada abalayan kora. Anya ka no ti sakit na. Maopera ka no taganak barawk. Adagayam sa bali nga asawa na. Pudnaw tay atap kaw. Kasta ka di. Sige. Tamapan ako ni trabaho. Ang mga numaladawag. Urayan na kayo matiapo kayo. Tamapan kayo ni Eskwela Anda. Nadlaw ko analiday ni Bantor. Idi imbagak nga adda iji ospital ti asawa na. Anya nga ta tinaglidayan na. Ti nga ta panagsakit na. Oh no. Ti kaadda ti sabali a lalaki iti biyag na. Ay, pimanaw tumat nga minadagaws. Kasaritak pa'y kuma. No anya ti makunana iti napasamak. Anyang iti kuna ni Manong Bantor, idi imbagayo ti damag, nana. Awan ba't, tagrubrubwat amapan ijay trabaho na. Nalidayan. Nalidayan? Kaya't asawan day ta, nga dapay panagayat na iti asawa na, nana. Amok pa yan. Kasaok pa'y kuma. Agap apurama nga main. Mayat apadaan ang ti sumaruno apasamak, nana. Ay, kumusta nga ta ni Edna? Ay, awan mat nga rod pa kaamuan tayo. Apay no awagam ni Sisa, kat agdamag ka. Ha? Ayun gayam, agdamag akan ko na. Hello, Lani. Nakaawag ka, mat? Kumusta nga yan, Edna? Inawagan nak ti amok, takasapulan dak dito'y trabaho. Pinanawa ko ni ospital. Pinanawam ni Edna ngagmaymay sa iji ospital? Simangpet ni Nana Cora, sakbay apim manawak. Maopera ka din? Diyak mo, no, naiwayat ang ti operasyon. Kung nangamin ti doktor, adi nakabailan ti aganak iti normal. Apay nga di nakabailan? Nangatuunay ti presyon ti dara na. Amaan ka no dakdakas ti mapasamak. Ay, sige, taumayan ti boss ko. Bye! Nang yumat ti saritaan, may tanaka-loudspeaker ti cellphone, nana. Ay, imbag, tasaan anagkasjay idiing nyanak na ti apokok. Normal mat nga agpayso anaganak iti anak da ni Manong Bantor. Ay, kita la ti biyaga niya. Pasamak ti mangibutaktak iti palimad ti may sa tao. Ha? Anya ti kayat yu asawan, nana? No saan nakastawagas ti panaganak na. Di tayo maamuan anakiden na iti sabali. Kat aganak pa'y gayaman. Huwin nga agpayso, nana. Adda puntuyo. Kumusta ang tigayam ko, Nana? Ay, kagap-gapo na iti operating room basang. Saan pa'y anak kapuot? At dapay laang iti recovery room. Ay, unay mo't lang arudan tigasgasat na nga aganak, Nana. Saan mo takastoy ti damo a panaganak na? Saan nga tanga da connection ti kanayo na panagililad idi, Nana? Awan nga minapulos ti ehersisyo na. Ay, amo pa yun ngay basang. Kunada mo't amma di kanong arod ti kanayon a nakailad. Masapul kano agpag tapno maka-exercise. Tay tama ti bagbagada, Nana. Ngam, di tayo mo't ammo. No talaga aday jay ti rason. No apay anapasamak ti kastak ni Edna.
balasang kaw. Adda ka di damag mo maipapan iti anak kaw. Nalpas ka nun ti operasyon, tata. Awan ka nun ti pagdanagan. Ay, agyaman nak apaw. Kunaklakit din no yan ti mapaspasamak iti anak kaw. Saan nyo ka di nga mo nga dagayam ka dun na na ijay syudad, tata? Saan balasang kaw? Saan mat nga rod ang nagaw-away manipod nagpasyudad? Kuna ni Nana Petra, no saan ka no akas jay ti panaganak ni Edna, saan tayo amaduktalan nga adda ka din nana? Naamuan na kaday tinapasamak? Kano naka-loudspeaker ti cellphone ko, hindi mawag ni si sa kanyak, tata. Nangag na ti saritaan may. Kababain ti inaramid na Edna. Kasano pa yan ti tarigagay ni Cora nga agsinublyan ko madaid na kan Bantor. Ay, imposible nga awatan pa ni Bantor. Uray no siyak mat ati lalakay. Diyak kayat no isukat na ti asawak iti sa balay. Imbag taadakan, naupira kan umat ni Edna anaganak. No kasta, na si Eskano nanang, Day tama tiniyawag da kanila ni Barok. awan mabalin tayo no kastaman. Naita siguro ti nakita ti doktora pagsayatan na. Ay, kuna na amapan ijay syudad, tatulungan na ka. Saan magtagrigrigat samay? Pagkunaan yung agrigrigat na lang, Kanuin la ko da ex-abalayan ti kalding ken manok da. Tapno adda kanu aramatan ni Edna ija ospital. no maopira, kurang ti paglakuan da iti kalding ken manok. Adala siguro urnong da itinagsikog ken kuana. Anya nga ti trabaho tinangisukatan na kanya. Naimbag ta nakapuot kan anak ko. Anya ita ti marikriknam. Nakapsutak, nanang. Ayan ka di ti anak ko. Adda pay laang ijay nursery. Di da pay inyag, tadi mo pay matkabailan. Kasta ka di, nanang. Saan ka di nga umay ditoy ti ama ti anak mo? Makaturturog ak, nanang. Maturog ak pa'y. Alaga rod, maturog ka. Adda aklaan ditoy. Inakto siripon ti anak mo madamdama ijay nursery. Imbag ta nasabat ka diti palengke manong dagol. Na CS ni Edna anaganak. Awan la ka diti maitad mo atulong kan kuana. No dumawat ka iti limos. Adto iti kwarta. Tapno di mo matkunaan. Ha? Sa nga gasutlaan ti iyaw awat mo? Anya nga iti pakaigatangan na dayta. Dakkelan day ta alimos iti makilimlimos. Apay, nalaka sa pulen ti sangagasot. Alaaklatan. Uray pagmerienda na laang ti pakaigatangan na. Awan pa'y uray para gatas mo ti ubing. Limos laeng mo day tainted ko. Awan pa'y kwarta, ken awan pa'y pagpuunak. Agyaman kit di tadda pa'y ilimus ko. Kanayon ka kumaamaabak iti sugal. Napapatagkit din ti sugal mo ngan ti putot mo. Ayan ni nanang mo ngay. Adda na pa naginatang di tarwar. Nakitak ni Manong Dagol iti palengke. Imbagak ana CS ka. Nangted iti sangagasot. Sangagasot laeng tinaitured na nga itad. Ay, saan mo kuman nga inala? Anya nga iti serbi ti sangagasot. Isumat laang nga isugal na. Inala kun ta isupay nga usaram ditoy. Di uray pagmeriendam laang. Awan man ak nakamday at tao. Mas daawak no apay kinayat mo. Insukat mo kit din ni Manong Bantor. Amo ka din ni nanang. Pinanawan nak ni Dagol. Awan pa'y timbagak kan kuana. Saan mo ka di nga imbaga? Idinamag na. Nagpambarak. Tadyak kayat nga ibaga ti kinapudno. Rumbang laang ama-amuanda, Edna.
Siyak tulatan ti mang ibaga ka ni Nana Cora. Nay, ada ka mo't balasang ko. Saan pa'y mo't ka imay dito'y ti ama ti anak ni Edna? Saan ko maarumbang nga ibagak daytoy? Karbangan nyo ama-amuan, Nana. Anya ti kayat mo asawaan, basang. Basit pa'y ti tiyan ni Edna. Pinanawanan ni Manong Dagul. Sugador kan sadot ni Manong Dagul, Nana. Anya, kasta ti insukat na kan ni Bantor. Nana, nagkita da iti sugalan. Kat, ayan nga rodan day ta alalaki. Saan pa'y mo't nga imimay dito'y? Mapanag kumboy no magagat, Nana. Ngam no masadot, saanan amap-mapan? Kumusta ngayon ni Edna, tata? Saan ko pa'y nga amaw, balasang kao. Among maita sa anak nga agsil-cellphone. Saan ko nga amaw, noan niya ti kasasaad ti anak kao. Ay, makapada, nagpaikit din. Ala, tamakimari te sa kanisisa, babain iti cellphone, tata. Alaman nga rod balasang kao. Madanaganak nga minag na. Isong ay mayak dito, oy. Tapno makidamag kuma. Ala, awagak, tata. Urayin nyo bitan. Inahagyaman balasang kao. Saan kayo pa'y ngagyaman? Taamangan no saan ko maawagan, tata. Hello, Lani. Nakaawag ka man? Adangamin dito'y ni Tata Kulas. Kaya't namamon ti kasasaad ni Edna. Mayatan ti kasasaad na. Manipod nalpas ti operasyon. Ay, kasta ka day. Nasayat mat nga rod no kasta. Ay, mabayag dabay dita ospital. Adaak pa'y dito'y trabaho, Lani. Mapanak to di ospital inton agritera ak. Maamwak to pa'y laang ti sungbat ti damdamagam. Padamagan na kami nga rod. No kaano mat nga agawid ni Edna. Sige. Ala nga rodan. Bye. Nasa unilanay, adandanimot kanun agawid da Edna. Kadwa na ka ti kadandan, nanang? Ay, day tati saan ko nga amaw. Basta ti ko na nilanay, kat dandanida kanun agawid ditoy. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan niya kat ti trabaho tinangisukatan na kin ka. Mabalin nyo matadamagan kinilani. Taamangan no amuna, nanang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetay ita alawas ang napauwan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay ita alawas ang napauluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakalagip ka din nga agawid, dan anak na. Noan niya kit di ti trabaho tinagisukatan na kin ka. Mabalin nyo matadamagan kinilani. Taamangan no amuna, nanang. Padasag ti agdamag kanilanay. Baring amuna noan niya ti trabaho ti lalakay. Ala, baybayan yon. Amangan no nadurdur as ti biyag nangam da tayo. Iso nga insukat nak. Ay, jakmat mamatay anadurduras ngam sika. Pagkunaan nyo, Sakbay ngamin anapan kanu ni abalayan ijay syudad, inlako nati ka kay suna ading wunda. Nakita kanu ni lanay ti panangilako da. amangan mat no pagplete kan pocket money na, nanang. Sinalpag ti kastoy. Kanayo nakmatan ngagmalas.
Awan pa'y panangawak ko. Oh, inya nga tayo ti aramidag. Tapno agswerte akmat. Manipod nagsikog day jay ababay. Awan pa'y panagswertek. Oh, just kikit di. Malasakit ti tinugawan day jay ababay. Makita kat si Maranta ka mat. Anya nga iti ko na ti doktor. Mabalin mi ka nun ti agawid, sisa. Hanggang dakkel mo ti mabayadan. Kasano da ito yan? Mapan makisarita ni Nana Cora iti opisina ti DSWD. Tapno tulungan da kayo. Isurom man nga rod kan kwa na ti opisina ti DSWD. Uwan, sige. Mapan kami kumapay iji boarding house mo. Amo mat analipit ijay. Kaasi ti ubing no umay kayo pa ijay. May mayat laangan no iti lugar tayo ti pagdiretswan nyo. Kaslang mabainak pa'y lang agawid ijay. Iti damo laang apagsasaritaan dati napasamak ken ka. Malipatan dan tumot laang. May mayat ko man no ibatik pa'y lakan ka ti anak ko. Tapno agbaligi ak iti plano kan ni Bantor. Amom Edna, atapag paikit din akasta tinapasamak ken ka, tapno saan mo ama aramid, timadi apanggap mo. Anya ka di ti pampanunutom anak ko. Ay, imbaglakit din tanaanos mo ti empleyado ijay DSWD. Tinulungan da akat nalpasan ti amin. Mabalin tayo nga rodan ti agawid, nanang. Wen, anak ko. Napanangalan ni Sisa iti takse, ta itulod na tayo kano iji paradaan, nga agturong iji lugar tayo. Nabayag matan ajak nagaw-awid iji lugar tayo. Dapat na nagbaliwan na, manipod di ka nagaw-awid. Anya kumangay tinagbaliwan na, nanang. Ado, dagiti di madakkel ababalay ijay. May santi balay ni Bantor kadagiti kadakkelan. Timot balay tayo, ti awan pa'y aasinsuan na. Nabaliwan ti balay ni Bantor? Kunayo, nanang? Isun ti kadakkelan ti balay na ijay lugar tayo, anak ko. Ay, no saan ka kumadang nga? Balay mo kumamot dayjay. Ala, umay kayo, Nana. Ta itulod na tayo ijay paradaan. Ne, inayadam ti umunag Edna. Saan abale, tasyak mo tinakasaklot iti ubeng. Nanang. Sige, tasyak mo tantimang bagat ka dagiti gargaretsyo, Nana. Ay na, agyaman kami balasang ko. Dakkel tinaitulong mo kada kami, manipod adda ni Edna diti ospital. Saan ko ang mabali na baybay antigayam ko, Nana? Awan sa bali a pagkamangan na ditoy, no di siya klaang. Ay, nagsaya at kaagayam balasang ko. Ni Apo Diyos ti magsubalit iti kinaimbag mo. Ada tayo dito'y lugar tayo. Makitam ka de, iti dakkel abalay, iti ayan ti sigod nga inaladan da Bantor. Nagdakkel abalay, nanang. Uray dagiti kaaruba da. Dadakkel matan ti babalay ijay. Diyay nga rod ko na akon. Datayo laangan tinagtalinaan abasit ti balay na. Nanang. Pakitaam iti nasayaat ni Bantor. Kan dumawat kanto iti pamakawan. Tapno malunag ti puso na. Kat mapakawan na kamutlaang. Sige, nanang. Ikagumaak ayalis ti alipuspos na. Wen anak, dayta ti aramidam. Into na anayan ti kinapigsak. Mapanak ije balay na, nanang. Wen anak ko, masapul ang ayalis mo ti alipuspos na ako nam. Tapno adda pa kairanudam. Damag ko nga nakanumatan dito'y lugar tayo ni Edna. Kadwa na ka di ti lalaki na, nanang. Awan kanumat ti lalaki a kadwa na simbang pait. Isuda kanulaang iti inana. Kan ti ubeng nga anak ni Edna. Nakikita nyo, ha?
ang mga noalaan na ti anak ko. Ay, saan ba't nga agbalay? Bili nagtiubeng, asaan asumurot kan kuana no umay na alaan. Wala nang. Sana rin ba nga alaan na ti ubing? Mabalin na lang nga bisitaan. Gamdi na mabalin nga ikuyog ijabalayda. Awan ti ipakan na ijabalayda. Unay lakat ti inararamid maun Edna. Napankalaang ijay syudad. Insukat maun ti asawam. Kunak ano na saysaya at dayjay, taob ubing. Ang at damot gayam nga awan manaknakam na. Nagpadaan yaw nga awan manaknakam yaw. Huh. Nailako kat adi na oras ti kakaiso na adingwan tayaw. Kwatatang, ikagumaak nga alukuyan ni Bantor. Tapno agdan na kami mutlaang. Mangnam na makakaday nga awatan na kapay. Nalakalaang apusipusan ti alipuspus na. Ah, makita no agbaligi ka. Praktisam ti ibagakan aramidam iti sango ni Bantor. Tapno awatan na kamutlaang. Nakasaganan ati ibaga kan panag-artistak. Tapno maalukoy ko, nanang. Lalay nga anak ko. Tapno agbaligi ka. Masapol ada kayo matlaang ti agden na. Taagasawa kayo kat nga rod. Di kay agdanag, nanang. Masiguradok akayat nakpaylaang ni Bantor. Sapay kumatagbaligi ka. Awirak pa'y ti ubeng. Alaam no addakan ton ijay. Wananang. No makaunagak ton ijay abalay. Awan ton ti maaramidan ni Bantor. Tasyak tumat tan ti Reyna ijay apagtaengan. Ita lang ang makita kayo. Manipod simmangpot kayo ang naggapo ija ospital, nana. Apay, sipsiputan na ka day. Ah? Saan mat, nana? Hagdamdah magaklaang. Kunakit din no da kayo mat tinaysukat na nagsakit. Sa anak agsakit, tanasaya atak atao. Ah? Tika di agsakit kat dakas anao, nana? Aha. Ay, awan timbaga kakasta. Lakwan nakman kit di iti pagrikado. Ay, kumusta amat ni Edna kanti anak na, nana? Nasaya at damot. Saan ka di nga umaymat dito? Iti ama ti ubeng, nana? Awanod ti ama ti ubeng. Jack amo no si bibiyagpay, won no saanan. Imbag man ta imay kayo dito istor, nana? Ada ka di ibagam. Kaslaman sa balay ta isem mau. Ay, kagap-gapo ni nana Cora dito'y, nana. Apay ka day no naggapo dito'y. Dinamag ko nga main, no umay dito'y ti ama ti ubeng. Kunana nga awan kanon ti ama ti ubeng. Anya, awanan ti ama ti ubeng. Nay, anya ti kayat nasawan. Day tangarod ti san ko ang maawatan, nana. Pimanaw mat ngamin, idinaibaga na day ta. No anya man ti pakasaritaan ti biyagda, awanan ti bibiyang tayo kadakwada. Pribado da abiyagday jay. Ha? Wan matkit diyan, nana. No apay ngamin nga interesado ang mga mo, no anya ti kabibiyag ti padak ataw. Ba nag-asaan nga umno? Nay, kadigdigos mo matanak ko. Kan mayat man day tabistidam. Nagpintas ka iti day ta akawas mo. Ita ti umuna nga addang, nanang. Aramida kon ti rumbang. Mapan ka iti dakkel abalay. Wan, nanang. Kat ipasiguradok, ayawid ko ti baligi. Ala, ingka nga doon. Awan ti opisina ita. Sigurado nga awan trabaho ita ni Bantor. Iso nga rod nga iranak ti mapan ijay dakkel abalay, nanang. Nalagon ay ka nga doon. Magagaran akon ang makakita iti panagbaligim, anak ko. Papanan nyo ka di ti anak ko, nanang. Ada mapanbigatangan nga ramatan na ijay pagadalan. Sige, nanang. Igatangan nyo man nga ron iti kasapulan na.
Ay, uwan anak ko. Kanayon matada kami ti agkuyog amapan gumatang iti aramaten na. Ada ka di pa'y kwartayo? Saan ko pa'y nagastos amin ti inted mo, anak? Iso ti aramatag apanggatang kadag iti kasapulan ti anak mo. Imbag lakit din tadda kayo amang tamtaming kadag iti kasapulan ti anak ko, nanang. Nakita ka nagbiste ti anak mo arimwar. Papanan nakadimanin dayjay. Mapan kano dumawat iti pamakawan ka ni Bantor. Mabalay na mapakawan na siguro. Ang agtipon dapay. Ay, awan lat ang mukaw. Si Kamot. Noon napakawan na, di kaawatan nga agtipon damanan. Ay, jakman amo kada kayong agina. Mangnamnama kayo iti imposible. O sino nga tati umay dito palay? Awan matiyamok. Kapit lang, umayan. Ha? Sika? Nagpintas matan. Bantor, di na ka di paunagan. Napatag ti pagsaritaan ta. Ha? Sige. Umunig ka. Di ka unag ti pagsaritaan ta. Agyaman nak. Bantor, pangaasim tapakawanan na kuma. Nakulapan ti panunot ko iti kalabas. Kapag inarakop nakmatan. Inturturad ko ti may ditoy. Gapo iti nalaos nga iliw ko kan iti anak ta. Nagbanglon ti salpag. Si kakaday tinangibaon iti anak mao amapan ije balay da Bantor. Insukat na. Ita, agsublay. Bukod na anakam, bareng agsinubyan da nga agasawa. Hey, bilibak mat iti kinapuskol ti rupa na anapan ije balay da Bantor. Awan dakas na, tagasawa damot. Kan puutom to ibagak. Makaunag tayo mat iti dayjay dakkel abalay. Hey, hindi kailang bain. Ambisyosa. No saan kuma nagaramid iti may kaniwas. Saan kuma agumaw-gawawa ita iti kaasay. Imposible apagkadkadan ni Bantor ti kinapintas ti anak ta. Alan Bantor, my love. Pakawanan nakmatan Di ka di mailiw kanya. Nairot unay ti arakop mo. Imbatan nakpay. Saan ka nga ibatan no di nakpakawanan, Bantor? Sige, pakawanan ka. Imbatan nga rodan. Agpaiso, Bantor? Napakawan na kon? Well, ngam di na kaya't asawan nga agtipon tapay. Pakawanan ka. Tadimawat kakit nga ro di ti pamakawan. Anya? Pinakawan na? Ngam saan tan nagdan na? Kunam? Manipo di ti pimanaw ka. Neruam kami iti anak ko iti kaawan mo. Bantor? Agmay-may sa ka pimanaw. Ngam hindi nagsubli ka. Addan kadwam. Ti anak mo. Pinanawam ka di ti amana. Akas iti naramid mo idi kanyak. Sana siya tinangpanaw kan kuana. Iso tinangpanaw kanyak. Isong agsubli ka kanyak, kasta ka di. Lading itak. Ngam iso ti rumbeng apagsubliam, taub-ubing. Bantor? Silulukat ti ruangan, para ken ka. Ngam agsubli ka iti nang isukatam kanyak. Sana bale, tanapakawan ka, akas itikid daw mo. Anya, napakawan na kan. Mapan kan iti dakkel abalay.
Wananang. Apay nga ron agsawit ka nga idang nga. Gapo ka di itiragsak, ta pinakawan na ka. Pinakawan na. Gamdi na kun kayat. Dangak ngamin na talaga, nanang. Ay na. Saan nga main ang naimpuswan, ti panagkidaw mo iti pamakawan. No di kat gapok iti ambisyaw. Kaya't mula nga agray na iti balay na. Agbaliw ako. Barang maayat nakpahingi bantor. Maamiris ko itan, ti madingaw galik. Maamiris ko itan, ti kinadakas ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas na napuluan. Irresponsable nga asawa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan Aramil at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat gayam no mapukaw ti respeto ti mismo nga asawam iti inam. Ngamjak mapabasol ti asawak, gaputa siyak ti ayan ti kamali. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Ramil. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kasano ngay Ramil, anya ti planom, madlaw ton ti tiyan ko. Talon abulan to'y ininawak. Kaano tangay nga agkasar? Katsika, no kayat mo agkasartan. Kayat ko nga agkasartan. Kayat kunti pumanaw iti pagtrab-trabahwak. Marigatan ak nga aginaw. Kanayon nga glaladutak. Masadsadutak abumangon ang masapa. Sapay isti inakmat nga rod. Ala, ibagak ka ni nanang tagkasartan. Si kanto laangon ti agtrabaho. Tatalaga ang marigatan ak nga aginaw. Agyan tanto nga ron ije balay, numalpas ti kasarta. Ta isupay ti pagabang ta. Sa nabale, agmay-may samot ni nanang ijay. Katun tapno makatipid tapay. Nanang, aday bagak kada kayo. Anya da ita. Masikugan ni Krista. Ay kat makamu kayo no agkasar kayo, di agkasar kayo. Dito ito kumabalay ti pagkasaran mi, nanang. Awan problema dita. Basta di da kiramraman iti magastaus, tawan kwarta. Nanang, handa kami ti makam mo. Ita tanalpasan ti kasaryaw. Anya ti plano yaw, sa dinaw ti pagnaudan yaw. Dito'y kamilatan balay, nanang. Tapno saan kami ng agabang. No kasta nga raw, agtotongtong tayo. No dito'y ti pagnaudan yaw, siyak ti pangtedam iti sweldom Ramil. Ta siyak tagi budget. Anya? Ni, kasano day tangay nanang? Asawa ko ni Ramil. Addanton anak mi. Iso asyak nga ruden ati rumbang apang tedan ni Ramil iti sweldo na. No saan nyo akayat? Okay lang. Nga magbirok kayaw iti pagyanan yaw. Saan adito'y balay kaw? Anya, nanang, isupay kumamot ti pagabang mi. May mayat kuma, no dito'y kami. Tapno makatipid kami. Makatipid kayaw? Angam kasano akmatan ngay. No saan nyo akayat ti kondisyon kaw. Agbirok kayaw iti pagabangan yaw. May mayat matlaang no lumasin kayaw. Sana balin Ramil. Agbirok talatan iti pagabangan ta.
Rupat kwarta mat gayam ni nanang mo. Anya nga iti kayat na asawan. Iso ti agawat iti sweldom. Di na panunutan nga adda asawa mon. Kat addan to pa yan anak na. Ala, huston. Kasdi talaga ni nanang. Baybay amlatan. Ay, inaklat ta dayjay. Sa bagay, inampay laang uray kas jay ti kinaalas ti ugali na. Ano santan ti agabang? Uray tay nalakalaang ti abangan ta. Ano sampay nga rod asikalaang tagtrabahoan. Agtagibalayak latan. Kapilitan Anyangay nga rod. Nagkasar kayo gaya man kini Krista. Apay nga, di mo inyawis ti kasar mo. Pasensya ka na pare. Nalipatan ka mo nga enchat. Kunada ngamin ang nagawid ka jay probinsya. Iso ako na, no saan ka makadaray. No inchat mo, di simbang atak ko ma. Pasensya ka na talaga pare. Sana bale, may sakan to aninong. Rumbang lang Tamay asaksi itinapudno nga ayan ayat yo kini Krista. Malagit mo pa'y gayam ti kanayon ang panagkukuyog tayo idi. Wala, pinagbalindak tupay at sapiron. Uray takay kayat mo mati sumursurot idi. Siyempre gapot mabarte kak idi nga uray awang kwarta. Loko ka talaga. Dakulan ti dyan mo, bakit? Kabulanam ngaminan. Wen nga ron, kayat ko pa'y kit di nga aganakak ko man. Nagrigat ti aggaraw-garaw. Ano sam Uray siyak. Magagaranak mo ten arumwar ti junior ko. Anya nga iti kayat mo nga ipanagan iti umuna nga anak ta. Ti kayat ko, Christian tinagan na. Kas kapintas tinagan mo, ken agkaarngida itinagan mo. Mayat-mat ngagpayso. O sige, panaganan ta iti Christian ti umuna nga anak ta. Kumusta kayo mo dito'y balay, nanay? Imbag man, tanalagip na kapasyaran. Manipod nalpas ti kasaryo kini Krista. Di nakpay mat imay binisita. Pasensya kayo, nanang. Kanayon nak namin ama kumikom. Kanayon ama kumikaw, wano iparit ti asawam. Apay kumangay nga iparit na. Madlaw ko iti asawam kat imaut. Nanang, tila ibagbagayo. Atap yula ang dayta. Podno ti bagbaga, imot ti asawam. Saan nga imot ni Krista, nanang? Ikanak man nga rod iti kwartam. Anan mo nyo? Saan kayo mat nga agab-abang? Kan addamat pwesto yu di palengke. Makunayamat a pwesto dayjay, kat itiigid laang matimay sa apwesto, kan asin laang matilakaw. Puray tabagi yu laang matiigas-gastusan nyo. Iso nga imutan nakmatan. Saan matakasta, nanang? Ikan kayo manlangan, tapno awan makunkunayo. Atoy, 1,000. Ay na, agyaman na kanakaw. Ay nangan kan, kayat mo taidasaran ka iti makan. Saan nanang? Nanganak ko ni Jebalay. Agpasyar kayong tumot ije balay nga ababangan mi. Dandanin aganak na Krista. Ay, jak pa'y masangaw. Amumait, abinigatak nga aglaklakaw. Kita amti anak tabagat. Ay na, naglukmag. Kanay na, karupropa. Kastoy gayam ti aganak. Kaslasaan ko na maulit pa'y. Anya? Bakit? Babae pa'y kuma. Tabarang karupropam ba't? Inton to siguro. Inton dakkelan ti inauna nga anak ta. Panagkunak, maragsakan ni nanang numakita na ti apo ko na. Nga ta. Sigurado day tabagat. Ibagak to apo masyar mat iji pagababangan ta. Tapno makita na mat ti apo ko na. Nanang, naganakan ni Krista. Kahit anya ko mait. Mapanyo mat patanggadan aje manugang yung. Anya aga po. Patanggadan na mat at ibagbagi na. Unay kayo mat nanang. Mapanyo nga ron pasyaran di apo ko yo. Jak pa'y masangaw. Amumat ngaglaklako ak. Numang langanak ngaglakaw. Awan mat ka na.
Ikan kayo iti sangaribo, nanang. Tauray manglangan kayo. Basta mapanyo pasyaran ti apo ko yo. Malaiyag mo nga rudan. Taumayak inton bigat. Kuna ni nanang nga umay. Ngam aging ga ita, awan pa'y mat. Ay, mamati kamat nga umay dayjay. Kwarta laang ti paglaingan na. Unay kamatan Krista. Apay akastat ibagbagam ka ni nanang. Kat, agpay sumat. No talaga ko mga adda puso na nga ina. Ijay pay laang ospital, imay bimisitan. Kat di nantam mo. Una, tadi pay agdamag. Awan bibiyang nakadata. Ala, husto daytan. Sana bale. Di kamat baybayan. Ramil, sika ka di daytan? Maris? Kunak no adda kay di abroad. Nagbakasyon naglaang. Kumusta kan? Adda ating maar ka ah. Ayos lang. At ang asawak. Sika ngay. Manipod nagsina ti dalanta. Saan akong anak ki boyfriend. Apay mat. Gaputa saan ka pay laang analipatan, Ramil. Sika pay laang ti linawon ti pusok aging ga ita. Ngam adan asawak, Maris. Mabalin matlata nga ituloy ta ti relasyon ta. Nga ori addaan kan iti asawa. Total, datamat ti mo na. Saan ka di? Nanang, malagip yu kadipay ni Maris. Iso tinagbayag akaayan-ayat mo. Saan ka day? Husto kayo, nana. Malagip dakpay gayam. Nanang, kung naklatan kada kayo, ta iso matisigod nga awag ko kada kayo. Ay, kunak man no adda kan ijay abroad. Kasangsangpot ko laang, nanang. Nagbakasyonak. Sa dino nga'y tinagdagosam. Iti may sa hotel, nanang. Ay na, magastusan ka balasang ka. No kayat mo, isimpak jay may sa akwarto ditoy. Ta ditoy kan nga agdagaws. Itad mo lata, anti kayat mo nga itad. Ha? Oh, sige, nanang. Okay ka dilaang, Ramil. Katuna. No kayat mo lakid di. Apay kid di na saan. Agpudno ka man kanya, Ramil. Apay anaturog ka iti kwarto ni Maris. Nagsinublian kayaw. Tagtagari nanang. Isumot ti akin pagayatan nga agsubli kami iti sigod. Kat ammo na moten nga adda asawak. Ay, di mo pa'y laysina ni Krista. May mayat ni Maris nga asawam. Nanang, nagkasar kami ka ni Krista. Kay kasano nga rod ti sitwasyon nyo ita? Basta, agnad pa'y lang dito ni Maris. Sana bale, agab-abang mat. Ay, wala. Dakkel tinted na kanya. Kuna na nga ikanak tupay manag. Ala, agawid ak nga rodan. Da kayon ti makaamok ni Maris. Oy, Manong Ramil, asino di kakibkibin mo ang babae ang nakita kay di na minsan? Kaya't kayo nga asidgan, ngam nagbainak. Kat kung nakadamagan ka laingan, iti personal. Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Krista, Glenn? Jack kayat nga agapa kami. Ha? No kasta? Luklukon ti gayam ko ha? Kwa. Ex ko da jay. Naggapoy di abroad. Pumanaw matlaang. Agsublin tumot lang di abroad. Kat inton sumangpet tumanan, da kayong manan. Jack mo. Makiasawan tumatan siguro ah. Oy, maditikas tangar aramidam. Pangasim. Saan mo nga ibagbaga ka ni Krista? Jack kayat nagsakit tinakam na. Maditer aramidam pare. Luklukul mo ti asawam. Saan matla ang agbayag ni Maris dito yung Pilipinas? Ngam iti pa'y balayo ti paggigyanan na. Kasanon no maamuan ni Krista? Maamuan na, no adda agipulong. Ay na pare, saan nga agnanayon ti palimed? Kasanon no adda makakita kada kayo kat idanon da iti asawam? Awan mat siguro, pare. Isungawan pagdanagam. Sigurado ang nabanog kayo man na nagpaspasyar. Mbala, agtugaw kayo pa'y dito'y salas. Agbuya kayo iti TV. Ta siya kunti agluto iti pangaldawan tayaw. Addag tuk-tuk-tuk, nanang. Adda ka di bisita yo. Awan mo tiyamaw.
Mala, siya kunti mangilukat itiri daw. Ayan ti asawak nanang. Na, imo nagkamulatan. Ha? Agpay sugayam tinaidanon kanyak. Nga adda inyawid mo dito'y ababae. Katda kayo met nanang. Konsentidor kayo. Impalubos yo anang yawid ti anak yo. Kat amuyo nga adda asawa na. Ay kwa. Nakidagos laang ni Maris dito'y balay. Pinadagos ko taam-am mo ka nga raw. Isaw, tiim mo na akayan ayat ni Ramil. Ngam asawa ko ni Ramil, nanang. Ay, da kayong tagsarita kin ni Ramil. Ala, umay kan Krista. Agawitan. Aging ka kadiita nagsublin iji abroad ni Maris. Kagur anak pailaang. Diya ka mo nagsubli pa'y tisigod apa nagtalak ko ken Karamil. Anusak nga urayan. No kaano ang mapakawanak. Ng pang-asim. Saan mo ko mga iraman aguraan ni nanang? Pang-asim. Mapan mo ko mabisitaan ni di ospital. Nabayagan na damdamagan na ka. Kaya't nang agpakita ka kan kuana. Tapno makapagkid daw iti pamakawan. Diya ka mo, Ramil. Diya ka mo no kasanok asang wanti inang. Pangasim, Krista. Agpagpakaasyak. Saan mo nga iraman ni nanang? Pakawanam ko man. Sakbay nga ipulang na tibulod na abiyag. Diya ko maikarida ita, Ramil. Aging ga ita, ikarkararag ko ang mapakawan ko man ti asawak ti inak, Mr. Lonely. Marigatan akon asyaklaan ti mangsarsarong karkankwana iti ospital. Ket kung kunak iti bagi, ada ito'y siguron ti dusak. Ito'y pagayam mo, Ramil. Agyaman ak pagayam Ramil, iti da ito'y apakasaritaam. Ket ti makunak, adda katukad ti amin abasol. Ngem no si pupuso ka nga agbabawi iti nagbasulam, patsek, sumaya at tumatlaang ti amin kada kayo. Aramidam ti umno, para iti pagsayaatan nyo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Aramil, iti syudad ti Baguio. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitim at direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Musical scoring, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Arandi, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napalalo ti panangkantyaw kanyak ti kabsat ko. Gapo ta under disaya akkano. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Randy dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Saan kang aglaba, Siyak tulatan ti aglaba inton bigat. Uray ta Sabado, awan trabaho. Siyakon, kaasi kamat. Sika lang aro din ti agtrab-trabaho para iti pagbiag tayo. Sika pa'y taglaba? Diyak nga rod kaya't ako maro tirik-rik na, inton madamdama, aguyak kan tumanan. Saan mo't siguro? Adamat agas ko. Saan mo nga ipilit?
Karkaro asan ka makatrabaho no sumro ti asmam. Alaman laangan. Maasyanak lang amin kan ka. Kan, amangan no adamanin makuna dagiti makakita. Baybay am ti bagbaga dagiti kaaruba. Apay ngamin apapiktaran ka kadakwada. Kang runaan ni manong mo. Awan bibiyang da no siyak ti para laba. Pagayatak da ita. Kan sa anak mat amarigatan? Aglablaba ka man, Andres. Saan na kina Andres, manong? Panagayat ko iti asawak ti araramidak. Ha? Jak ngamin kayat ako maro ti sakit na. Iswa siya kung tinagboluntaryong aglaba. Di ko namkit di, mabuteng ka kinibakit mo. Nagbasitan na babay. Idinto ta si kakat nagdakkel tabagim. Kabutang mukit din. Sa anak ang mabutang manong. Kan sika tinagtaudan na, adakkel ti bagik, kat basit ti bagi ni bagat ko. Iswa na pigpig sa ak nga ron nga aglaba. Wana, ngam si ka lang aro din ti agtrabaho para iti agpaay kada kayo. Ita si ka pa iti aglaba. Ay awanin kaasi ka no kastadin ko. Sa anak akasi, manong. Malakit din. Mapangkan iti papanam, tay tuloy kumatan ti aglaba. Umaldawan, sayang ti darang ti inate. Ay, hala nga rod. No kasta ti kayat mo. Ti agbalin nga Andres tong palbiag mo. Makamuka. Angam siyak, mapanak makibasketball. Makamon ani bakit kung agtrabaho iti balay. Kakaiso na ngawan trabaho, di aglang ayak mate. Manang April, si kamot ti agsaksak to. Apay awan danumyo? Awan nga rod, di mat ngamin sumakdo ni Ramil. Ay, kaasi kamot manang. Sapay medyo adayo ti pagsakduan. Anong sakon Sanayak mat na siyak ti agsaksakdo. Trabaho ti lalaki ti agsakdo, manang. Ibagam ngamin ni Manong Ramil, taiso ti agsakdo. Ay, pulos, asaan ko ang mabaon ni Manong mo? Saan akasken ka nagagat? Nagswerte ni Dani ka ka. Una, ngamkat katawan nakmat ni Manong Ramil. Andresak ka no. No kastaman ti panagkita na ka, saan kanya? Ay ayatom ti asawam, iso atulungam. Agyaman na kamanang. Tas anak mat akatawaan, akas ka ni Manong Ramil. Umapapalakit di tamom atulungan ni Dani ka. Nanang, da kayo man timang bagbaga ka ni Manong Ramil. Taapay manan aya. Di na pa'y matulungan ti asawa na. Agsakdukit din ni Manang April, kat ni Manong Ramil, napan nakibasketball. Ay na anak ko, nabayagan abagbaga ak jay kabsat mo. Ngam awan dengdenggan na. Masyanak lang amin ka ni Manang April. Jak lama iturda kitaan, no ti asawak ti agrigrigat ng agsaksakdo. Day tangarod tinagdakkel ang nagdumaan nyo. Agkabil pa'y kit di jay kabsat mo nukas di amabartak nga agawid. Imbag nga rod, tamaan anusan ni Manang April. Ay kat ipagpagapu na lang nga tamot iti anak dan Sapay ko mga rod tamaanusan ni Manang April. Kano mauman ni April, ay awan ti pabasulan na. Ta sa anak mo't nagkurang anang bagbagakan kwa na. Talaga akaasimot ni Manang April. Ni, apay manan. Saan nga rod matulungan ni Manong kadagiti trabaho na, isupay ti pagsakdun ni Manong. Anya? Imbag pa'y nga rod kanyak tadyak pa'y napadasan tinagsakdo. Jak mo ti palubos Ay, agyaman kan ka tauray ibagbagada nga Andres ka. Saan ka latta mauma amang tultulong kanyak kadagiti trabaho? Katanyangay nga rod. Sakitin kamot nga rod nga asawak. Agbabawi ka kadi asyak tinaasawam? Apay kumangay nga agbabawi kat nakasingsingpat ka nga asawak. Agpaiso? Katwan mat. Awanan sa pulag ka. Gaputan na asikaso ka. Isaganam ti balon ko kan arwatak sakbay amapanak ag trabaho. Nagawa na talaga ti panunot ni kapsat mo anya. Tapay, tatang. Nagkamang ijay balay dagiti aginana. Kinabil naman ni bakit na. Ay, tapay kano nakabil na. Nagungit kano ni April.
Tanaabak iti basketball ni Manong Mau. Awan ka no ti maigatang da iti bagas. Napudot mo ti ulo ti kabsat mo anaabak. Iswa da ijay. Nasipat na ni April. Talagan sa nga awan pagbaliwan ni Manong. Agasam nga iti aramiden na ni Manang April. Inton mao maak. Di sinugak ni Manong Mau. Akat kumusta nga damanang April? Jak pa ida pinagawid Bayam nga umay sukunin ni Ramel. Takasaritak man ti lukaw. Anya nga taterumbang aramidan. Tapno agbaliw ni Manong. Ay kasaon tuman. Barang sikat idenggen na. Sige tatang. Kasaritak to ni Manong. Amo ka dito iti nagkamangan da April kanti anak ko. Awan da dito'y Manong. Nukas tangarot. Ijay ayan da tatang. Apay ngamin nga agkabil ka Manong. Nusuman na umet ngamin. Di tinungpa ko na tapno sumardang. Manong, panunutam kumamat nusto ti araramidam. Oy. Di nakbagbaga na kasta. No si kakat Andres ka, saan? Nga Manong, kaasimat ti asawam. Kasano nuag darom, gapu iti panangkabil mo kankwana. Asino nga iti mangpakan kankwana nuag darom, Agbaliw ka kuman Manong. Tauray ni tatang, makapungtot mutan. Apay aya makibiyang kayo kada kami nga agasawa. Ibagbagak lang ti pagsaya ata Manong. Dumngag ka kumamat. Tikit di kina Andres mo ti balbaliwam. Sakti tuladem, luko. Talaga nga awan ti denggan ti kabsat mo apam magbaga. Ay, huwan nga rod. Sapay kumaa. Tasaan na pagbabawian ti kasyang aramid na. Imbag nga rod tamakaan anos kan kuana ni Manang April. Ay, no siyak lang at tatikas jay di asawa na. Ay, panawak Panagkunam. Maaramid nga ta ni Manang April timang panaw ka ni Manong? Apay kit din asaan. Ay, mapunuan tulat ta ni Manang April. Kat panawan na ni Manong mo. Ay, kaasimat nga ron ni Manong no panawan ni Manang April. Ay, talaga Awan ton ti mga sikaso kan kuana. Ti agluto iti kanan na. Ti aglaba iti bado. Kan mangiduol iti amin nakasapulan na. Ngam, basol mo't kidian ni Manong. No kastaman bilang ti mapasama. Nanang, ibatik mampay lang kada kayo ti anak mi. Ipan ko ni Dani kay di ospital. Kimarumanan ti asmana. Ay katwan Barok. Ibatim pay laang ti anak yaw. O may muntulat taalaan inton makarwaran ni Danica. Agyaman ak nanang. Alang rod, tani, agdardarasak. Ala anak ko, agan-anad kayo. Agyaman ak nanang. Unayan ti biyag mo kabsat ko. Agbalin kamutan arubot. Apay mo't anak ko nam ti kasta, Manong. Kagap-gapo mi di ospital. Awan pa'y turog mo. Ita, ilablabam dagiti nagsukatan ni bakit mo di ospital. Anya pa nga iti sumarunong aramidam. Adupay Manong. Iswa di na ko madisturbon. Agluto ak pa iti balon ko amang panji ospital. Kan inakbit-bistaan ti anak ko di ayan ni nanang. Ayabam ngamin ati ina ni Dani ka. Taiso ti mga sikaso ken kuana. Adayo nga ron ti ili da. Kanjak mat kayat ataktakan ti inana. Takabalak mat. Ay, nusakla da ita. Pakpakawan. Ayabak ati ina ni April. Taiso ti mangbantay kon kuana di ospital. Nusi ka, Manong. Ngam no siyak. Sa anak akaslakan ka. Adda panunot ko, Manong. Ket, siyak, awan panunot ko, kasta? Awan imbagak akasta, Manong. Suko na kunti anak ko, tatang. Nakarwaran ti asawa mi ti ospital? Un tatang. Ay kit nasayat mga nusaan na pa'y akabailan nga awirin ti anak yaw. Uray dito'y napailaeng. Awan mo't parikot iti dayta. Adda ak matatang. Iswasuko na kun ni Junjun. Ay kat makamu ka nga rod Oh, alaan nyo da ito'y tatang. Imbag lang nga igatang yu iti sidan nyo. Ay, tangdan nyo iti panangaywan yu iti anak mi. Ay saanan? Da kami pa'y kit di kumaat agitin iti tulong. Tana ospital lakit nga rod ni bakit mau. Agyaman ak iti kinasingpat yu kada kami tatang. Ayawan na nyaman na Barok. Ngamin, nasingpit kamait nga anak.
Saan ka di ngay may dito iti asawa kan anak ko, Randy? Saan mat manong? Nagtalaw sa amat ti asawak. Awan ka numat iti balay tatatang. Kan awan mat dito balay yo. Ang mga not pinanawan na kon. Apay manong, naghapa kayo? Nakabil ko manen. Tanalaing ngamin asumao. Manong, asino mat ngay ngamin ti babae ang makaanos iti asawa ng agkabil? Tulungan na ko mamang sapol iti asawak, Randy. Urayem laangan ida, manong. Tabarang agawid na matlaan. Nanang, talaga ka di asanan ang agawid ni Manang April? Saan anak ko? Atap mikin ni tatangyo ang nagawi dun ijay lugar da. Oh, disurutan ko man ni Manong Ramil. Saan namat nga rod nga amuti pang sursurutan na. Day tagat ngamin. Tanaranggas ni Manong Ramil iti asawa na. Ngam si kaadil-dilawan na. Pulos to siguro adi nakapanawan ti asawam. Takinadungo ti impakpakitam kenkwana. Una, takas tamot at talaga ti agasawa, nanang. Tapno bumayag ti relasyon, respeto kan panagayat iti tunggal maysa ti kasapulan. Imbaglakit dito may ka dito'y balay, Randy. Apahin manong, agsakit ka kadi? Duang aldawan nga guri-gurak. Adda ka di agas mo, nagtumar ka din. San pa'y nga rod? Awan mat nga minan mangiluto iti kanak. Awan mga sikaso kanyak. Nakakaasi ako natin ko. Kasanumat ngamin, kat kabilam ti asawam. Nakaamiri sakitan. Uray bagbag nga Andres ka. Ngamday takin na Andres mo. Ti saan siguro apang panawan kan ka ti asawam. Saan nakamat siguro apanawan ti asawam, manong? No saan ka nga agkabil? Kaya't kung agsublin ti asawak, agbalbaliw ako. Kasano tayo nga rod ang mapagsublingay? Kat saan tayo mat nga amo tinapanan na? Ha? Manang April? Si kakadiday tangag paiso? Kunak no nagawit kan ije lugaryo. Saan? Adam amok anak kidagusak. Adda trabahok itan. Kat ti pakidagdagusak ti mga iaywan iti anak ko. Ay, imbaglaki din ta nakaita ka. Manang, nakakaasi ni Manong ita. Agbababawi iti inararamid na kan ka. Manang, agsubli ka kuman iti balayo. Maikawa unay ni Manong. Kanayon ng awan gaganay gayan na. Sa anak nga agsubli, aging gaasaan na nga'y pakita nagbalbaliwan. Pangasim ko Manang April. Ikam kumapay iti maudi agundaway ni Manong Ramil. Itad mo kumakanyak ti adresyo. Kat ibaga ka ni Manong, tapno mabisita na kayo. Sige, ikak pa iti maudi agundaway ni Manong. Basta makitak lakit di, ti panagbalbaliw na. Napagsubli ni Manong ko ti asawa na, Mr. Lonely. Kat saan na kon nga awagan iti Andres. Amo na matan natulungan ni Manang April kadag iti trabaho na iti balayda. To'y pagayam mo, Randy. Agyaman pagayam Randy iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, saan akina Andres timang tulong iti asawa na. Kastalang ti sao dagiti lalaki, adi da pulos ammo ti agtrabaho iti balayda. Dagita dagijay lalaki, asaan nga agbyag no awan ti asawa da, ang mga sikaso kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Randy. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon.
Agyaman kami tingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.